Anak dalang. Menang sunay baro ng tagpi-tagpi, men mulmul, lekat-lekat in pawas na, asne kapalit at udud. Melangina yung wawana, kingalang tugot akmul, at ding mata ng mengaslak, o batele may pandatun. Lito-lito yaking dalan karing saken makilulu at yatno rin kayang gamat manyawadyang pakalulu. Kalansing daring mamesus, tulano ning kayang salu mipaldanyang binang-bina nung lunusan de mandugo. Nung malalam na bengi, nung wala ng akwang pansin, diyaryong luma, yung kuwanana, at yung gawa ng panyapin. Magsulmutpiat, magpainawa, ang yamuman sang nukarin, bigo na miyang dili-dili at mga diyang taimtim. Ima, nukarin ka, tata, at yukaken, Diyos ko, malunos ka, ot emo kami tiyabenabin, o ba't eko pong makibat, ot eyo ko po laluwen, nung epa po malyari ta, eyo kaya sana papaburin. At ita mong may kabalo, kingkabilyang pipapaldan, batyon tayo rugo, itang anak na ning dalan. Uling bukas, amaranon, ang yang epa, megamusal, magumpisayang pasibayo, karing sa Kenya tatagal. Ang yata namang babatyo at etaya kalunusan, sangkan lalawe at magpildis kinuklupan, lumwalungog king balugbog, ingaws na't pansinen, o no kayang kita mo ito, nano kayang panamdaman. Katok ka, nga nang may sabi, kanakura kang buklatan, manyabi ka at manyawat, kanakura kang dinan talang pakalulu, miyabe-yabe, pisaw saupan, anak nala naman ng Diyos, dening anak na ning dalan. Sinulat at binasa ng John Madalili.